Ahora, pequeñines, es momento de saber cómo prevenir las enfermedades respiratorias en esta temporada lluviosa. Es importante llevar sombrilla, usar mascarilla, no jugar bajo la lluvia y evitar el contacto de nuestros pies en charcos donde se acumulan muchas bacterias y virus. Además, siempre debemos estar abrigados. Sigue las recomendaciones de Canal 9 para estar sanos y fuertes.